Ҫамрӑк ӳнерҫӗ ҫӗршыв шайӗнче палӑрнӑ. Сӑмах Акциновсем ячӗллӗ улттӑмӗш ӳнер шкулӗнче вӗренекен Мария Данилова пирки пырать. Вӑл Раҫҫейри пултаруллӑ ҫамрӑксем конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Акциновсем ячӗллӗ улттӑмӗш ӳнер шкулӗнче 5 ҫул вӗренмелле. 11 ҫулта чухне Мария Данилова ҫак пӗлӳ ҫуртне пӗрремӗш класа килнӗ. Халӗ вӑл пиллӗкмӗшӗнче ӑс пухать. Кӑҫал вӑл ӳнер шкулӗнчен вӗренсе тухать. Вӑл вӗренме питӗ лайӑх вӗренет. Хӑйӗн ӗҫӗсене чи пултаруллӑ ӗҫӗсене вӑл хӑйӗн рисунок енӗпе кӑтартать. Хӑйне вӑл, конечно, живописец тет. Анчах та унӑн вӗрентекенӗ ӑна график тесе шутлать. Елена Карнаева вӗрентекен Мария питӗ пултаруллӑ хӗрача пулнине палӑртать. Ҫутҫанталӑк талантне панӑ ӑна, эпир аталантарса кӑна пытӑмӑр, пӗлтерет Елена Ивановна. Мария Данилова ӳнерҫӗ пулма тӗллев лартнӑ. Вӗрентекен хӑҫан та пулин унӑн уйрӑм куравӗнче пулса курма ӗмӗтленет. Вӑл питӗ те пултаруллӑ, ӗҫчен. Кашни хӑйӗн ӗҫне вӑл пӗтӗм чунне хурса кӑтартать пире пурне те. Пӗр вӑхӑт пирӗн ҫакӑнта шкулта пӗрремӗш этажра Машӑн хӑйӗн выставка пулса иртрӗ. Вӑл нумай вӑхӑт ҫур ҫула яхӑн пирӗн шкулта пулчӗ. Пирӗн пата питӗ нумай ачасем килеҫҫӗ, шкулсенчен, ача сачӗсенчен. Вӗсем ҫав ӗҫӗсене питӗ курма хаваслӑ. Раҫҫейри пултаруллӑ ҫамрӑксем конкурса кӑҫал 960-ӑн хутшӑннӑ. Ӑна кашни ҫулах йӗркелеҫҫӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – ӳнер вӗренӳ тытӑмне аталантарасси, ӳнер шкулӗнче вӗренекенсене тӗрев парасси.